Skr. Idemo u smrt. Jo, idemo. Idemo kod komšije, vrati. Šta snimam ja? Evo ti snimaj ovo, bre. Ja ću snimam, šta snimam? Bez tamo, mora bez tamo. Ja ću snimam. Nemoj snimaš, vrati. Ti ćeš mrtva, neće imati ko da upalu. Da, bo ja snimam. Sad pun desno. A ovo kod je iz video igrice, vidio ovo. Ko je? Ne vidim. Evo kad snimam ovo. Brzo, idemo, brzo. Malo gasa. Da, isto, bre. Prš sam, bre. Neće bre, još risk mi je, bratelo. Tako snimaj. Risk mi je. A ovo počela kiša. Ne seri. Brate, misli. Ne seri, bratelo. Još. Brate, mogu subati na ovo. Nemoj. Što ne? Što ne? A ovo gledaj dadi, brate. Preko kamenja ovdje. Ma ovo, bre. Kako bi? Pravo si. Kako bi ovo je video, bar zabeležimo. Zabeležam smrt, brate. Koji je atom danas? 15. Svi umiremo danas. A, pa mi pa, 18. Što ispiš do kraja, mama? Da ga držimo u drugoj ili u prvoj, brate? Pa mi je. Bolje u prvoj. U prvoj ga drži, da sam. U drugoj, bre, ajde. Ne pitam, na menu ćeš zapačiti. Ali moraš da držiš neki gas, ajde. Pa ne mogu gas, brate. Ne, sad ideš, nemam kontroler, znaš. Znači, ovo ide na YouTube. Zafira off-road. Zalutali... Off-road channel, bre. Sad pazite na ove. Još sljedeću gore, ne? Ujebote. Ne. Ovdje ga svaljam, Malo Damire. Jao. Malo presto proletili, znaš kada. Dobro, Dobro. Što je dobro? Ne, dobro. Zapali. Najvali ga. Neće. Mogu baciti flašu naprijed. Idemo polako. Nemoj baciti. Nešto šetljamo, da se zafira. U auto što ti je pravno. Gdje rupa sad? Jao. Ovdje je groblje, ljudi. Znate? Vjerujte da ovdje je groblje. Halo, ljudi nas gledaju svi koji ti se, da. Ljudi, tako smo došli, brate. A ne, ovdje je groblje ili stadion, što je ovo? Stadion, brate, ovo, BSK. Stadion i groblje, bre. To je za njih groblje. To mu je stvarno BSK, evo. Evo ti ga nema BSK. Brate, nisi znao da je BSK, šta? Znao da je ovo BSK. Ozbiljno. Kika i Šaban Šavnić igre fudbal. Bili smo dosta puta ovdje. Opa, pazite. Da, ovdje smo bili njemu. Ovdje ga, smeri ga. Ovo mi okreći. Ujebat! Sjeo se, šta si mu radio? Znaš šta si radio? Ajde pogledam. Sjeo sam ruku, jebat! Au, brat! Kako neko je šupi? Čuti, buraz, ne bi išao bolje ovdje. Ja ga vidim, si išao, brate. Alo.